Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, ӕмӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Муниципалон организаци «Спецэкосервис» разамонӕджы аххосджын кӕнынц 9 милуан сомы бӕрц гӕртам раттын ӕмӕ 3,25 милуан бахардз кӕныны тыххӕй хъуыддӕгты. Республикӕйы прокуратурӕ куыд фехъусын кӕнын кодтой, афтӕмӕй 2020 азы декабры зылынджын Дзӕуджыхъӕуы администрацийы чиновникы ххуысы руаджы администрациимӕ сарӕзта контракттӕ. Уыцы хуызы тыххӕй чиновник райста 9 милуан соммӕ хӕстӕг гӕртам. Уымӕй уӕлдай ма зылынджын хи бакодта техникӕ ӕмӕ йӕ хӕйттӕ цы хцайӕ хъуамӕ балхӕдтаиккой, уыдон. Стӕй ма адавта дизелон артаджы ртӕ тоннӕйы. Дзӕуджыхъӕуы администраци баййӕфта 3,25 милуан сомӕй фылдӕр зиан. Ныр разамонӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы суд. Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ азмӕ 40 процентыл фӕфылдӕр и гостиницӕты нымӕц. Кӕд ӕмӕ 2002 азы регионы регистрацигонд уыдис фӕндзай отельмӕ хӕстӕг, уӕд 2021 азы райдианмӕ сӕ нымӕц сси 138. Республикӕйы 2022 азы 85 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 70 процентыл фӕфылдӕр гӕртам райсыны тыххӕй уголовон хъуыддӕгты нымӕц. Фарон республикӕйы бакодтой 39 ахӕм хъуыддаджы. Мӕнӕ гӕртам раттыны тыххӕй хъуыддӕгты нымӕц та фӕфылдӕр ис дыууӕ хатты. 2022 азы уыдысты 18. Уымӕй уӕлдай ма нӕ республикӕйы фӕфылдӕр карз фыдракӕндты нымӕц. 2022 азы сӕ нымӕц уыдис 693. Уый ӕртын ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай процентыл фылдӕр у 2021 азы бӕрӕггӕнӕнтӕй. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард авд адӕймаджы. Дун фондзаздзыд Александр Горбунов, 42-аздзыд Остъаты Сослан, 39-аздзыд Беджызты Мӕирбег, 30-аздзыд Денис Чалов, 36-аздзыд Тимур Шашуков. Уыдонӕй уӕлдай ма фӕмард сты Михаил Гусев ӕмӕ Габуты Таймураз. Абон бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 170 адӕймаджы, Хуссарӕй та 18. Кировы районы пъӕлицӕйы хицау радтой федералон агуырды. Сарӕзтой йыл уголовон хъуыддаг, фӕгуырысхо йыл сты, йӕ службӕйы бартӕй кӕй ахызти, ууыл. Мидхъуыддӕгты министрад куыд фехъусын кӕнын кодта, афтӕмӕй дӕлбулкъон сарӕзта уголовон хъуыддаджы инсценировкӕ. Кӕмӕндӕр бафыста хца, цӕмӕй йӕхимӕ райса, цы фыдракӕнд нӕ кодта, уый тыххӕй аххос. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕг ӕртындыуаздзыд сылгоймаг дыккаг хатт ссис ӕфсады дискредитацийы фӕдыл уголовон хъуыддаджы фигуранткӕ. Социалон хызты фыста сӕрмагонд операцийы ныхмӕ комментаритӕ. Раздӕр ӕй уый тыххӕй суд фӕивар кодта ӕртӕ миныл. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ комментаритӕ фыссын нӕ ныууагъта. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Одноклассникты. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!